Siapa yang bisa tolak segarnya bakso rambutan ini? Comfort food buat anak-anak. Gak ada yang namanya GTM lagi. Campurkan ayam giling, wortel, jamur kuping, bihun sun, daun bawang, putih telur, minyak wijen, tepung tapioka, garam, merica, kaldu jamur. Aduk rata. Bentuk bulatan masukkan ke air mendidih. Di kuahnya tambahkan bawang putih, wortel, kaldu jamur, dan garam. Koreksi rasa. Masak sampai matang. Terakhir masukkan seledri. Bakso rambutanku sudah jadi. Jangan lupa follow supaya gak ketinggalan resep anak lainnya.